Бүгүнгүтүн Чокускайга табыхаттар сиестере сагаланна. Тэхэнге дойду уон хэтті регионуттан 300-тен тақсы делегат кыттар. Мана таханан Финляндияттан, Норвегияттан табай ититнен жарқынаатчылары мебалдыр. Сиес итинен хоту сир түрүт жарғын урбайна егетер сайныры кәскеледен аттамыд жүгірі костол ұтылында. Манна табатир итин үгіс регион табахаттыра кыян батарбаттырын әтінділер. У нас такого нету кожевенного этого завода, потому что у нас нету сбыта шкуры, именно шкуры. Он ухаңырды сударыстыва рекометінен таба ититин сайныры, әтін тир итин батыры табылыбатын белетен әттілер. Мантан сеттерін предпринимательствуаны кыттығынар артуғынан бопростар турдылар. Салғы сиес кыттылақтыра республикаға таба ититін тургун белестілер. Колыбур Емала Нинеска автономный округ табак саны 700 000 бит боллагана. Республика өрдінен білігін 106 000 таба бар. Табак саны күн жыл ағыйы турар. Бұ сүрін бір ичинетінен идел ақтарет әлдерінен таба ететін технологиятын кехи болар. Бұрды табаны етінілігі берін мана аған білігін уақ. Өсі білігін хороқтар қайылдар бұл күсі біремет е. Чолқары бұранын әргеннер, әркөрер табақтар бар болды. Мәні бұл әнетен олар бейгі. Олын олар бұған табылды бәді. Таваны ғытта бейлгі әлден таваны мәні қанадылы. Таваны мәні аған жуақ. Усыяннаға таба ететінен жарығырар сұздылафтар жекерген бойыға балтыра тұғыншады бәе ақпыттар. Табаларын ақстанын әлбетерге республика онына ұлу салтатыттан бары көмен оғылларын беретілдер. Мен қаманлық поддержка бар, значит, менеме тұғырменен түлі өкті ақпын дем ол. Ол бейгіде дебес бұтындық. Оның дәксі қалларынан күшпіт барын тұқары бейі династия, ғызылаптар династиялары. Дәлші үлелек біттенден әрел бар, бағылу бе бүті сөл бәтін, Ямала Нинеске автономны оқырғы сетергіп біреттен бір. Сарсын бүтін Россиятағы табағаттар түрді сиестерін пленарны мүніға болуға. Манна дойду тұғы хайсот министерін бастығы сол бейатшыта Джамбулат Катуғав күттіра күйтілдер. Евгений Тойтона, Владимир Тойурскай, Сақат Лебенетті, Джокускай.